konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar. Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto.
Pizza 3 sa bulan sa Oktubre 2022. Lunes sa adlaw, Lunes edisyon sa doon pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa yapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubida sa tag na alauna media sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong to pagabdang kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga nasain sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome na nato matag palamati sa Bilog Western Visayas. Subuman sa aton matag palamati sa Bilog kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Pinagi man sa aton Bombo mobile app kag karon mabatian kag makita kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa mga balita o kung sa aton mga nagdalag ko kag mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Mga nagapwesto sa Bacolod, Manukan Country nga wala makabayad tubtub sa sining matinuon, bisan na down payment na lang sa ila sining arrears, bisan partial payment rather, pag iga pa sila na subong no kay subong na ning deadline. Kagang iba niya nga nakahatag partial payment daw tagaan sang extension hasta lang sa bulan sa Disyembre. Kuha natin karoon ang report upod sa kay Bumbuan Sindol Surilia. Samtang karoon sa pinaka-porsyon sa aton pagpangalagad, manginako po naton ang PCSO Administrative Officer 3 sa probinsya San Negros Occidental, si Mr. Cornelio Vicente Umilin, kag aton pagistoryahan ang ining may kantanan sa kontrobersyal nga pagdaog sang 433 ka mga manugtaya sang loto. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, sa ato naman top stories of the day. Halos 49 mil ka mga Chinese Philippine offshore gaming operator workers ang pagkatagal lamang sa 2 ka bulan para kabiya na sa Pilipinas kung i-cancelar na ginman sa Bureau of Immigration ang ila sining visa. Sa kanamudamo gali sila dire. Wagi sa may nakabenepisyo ng mga Pinoy ng mga workers ni sa Pugo operation sa Pilipinas. Sa balita international, siyam ka mga presidente sa NATO countries naghilisugot na dugangan ng bulig militar sa Ukraine. Muna ito mga top stories of today sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato nagpangalagad karon sa Lunes edisyon sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. This time, mga kabayan, ko na ito ng report sa patrol upod sa kay Bumbuan Sindol Surilia. Direkta dito sa may Manukan Country. Ano ang sitwasyon karon sa Manukan Country? Bumbuan, please come in. Bumbuan. Go ahead. Go ahead, Bumbuan. Bumbuan, kita si Bum. Yes, kita si Bum. Dari sa may Manukan Country, kamusta sa Bumbuan? Medyo daw layo ang imong tingog sa microphone. Ipalikupi palapit-lapit. Okay. Palikupi ko sa akong special communication Bumbuan. Kay ginagamit natin ng video. Anyway, sugod na subong ang closure. Dari sa may Manukan Country. Bumbuan. Sa ating siyang sige, yes, dalagin lang ang ipatigayon nato na sa piyak nga communication. Ang parang maging klaro ang imong audio Bumbuan. Now daw nagasin ang bunot da sa sining mga tinion, no? Bumbuan, go ahead. Bumbuan, kamusta? Sige, go ahead. Sige. Yeah, kita subong live diri sa Manukan Country ongoing ang closure na ginapatigayon sa karon. Nauna nang isa ka stall. Iyasang Nenas 1. Nenas 1 nasarado na Bumbuan. Diri o kung kita naton, panawon naton diri Bombo Carl ang video ng Bumbuan. So are, pakita naton ang close ha. So pinakauna diri Nenas 1. So amo ni siya close diri. Kinimplement gid sang City Legal Office ang closure order sa mga wala nagbalaya diri sa Manukan Country. Pero ang number 1 diri nga iya ni Veles K sa Bumbuan. Kaya may mga yara na mga nakabayad man. Ini nga gina-implement subong Bumbuan sa aton yung mga kabombo. Ang mga wala nakabayad, no? Meaning kaina sa ginexplikar sa ila
mayara abi bombodan nga supposedly mayara sila sang pilermahan do agreement da kumbaga kung sa eskwelahan pa promissory nga kung saan kung wala sila naka fully pay mapromesa sila dito sa City Treasurer's Office kung saan kung paano sila bala makabayad na amo sila may agreement dapat. So since kay na ang gin-point out diri sa City Legal Office sa pagpanguna diri ni Attorney Ruben Michael Sabig, siya ni ang naga-implement ni diri subong sa syempre sa supervision ni Attorney Carlos Ting Jr., ang City Legal Officer. Siya ang ginpakadto diri Bombodan. So may supposedly ginhulat sila dito until Friday nga makakadto sila sa City Legal Office. Pero Bombodan ang natabo wala may nagkadto dito no until sang Friday. So that is why subong gina-implement gid ang closure. So amo ning makita naton raya ni siya Bombodan. So meaning halin ka diri like diri bala halin sa plaza pakadto ka dalom Bombodan nga ako ni madulog sa plaza diri sa Manpan Country. So kita mo nagatili nagapok to kay gin close bala Bombodan. So arang notice so Mayara diri nga daon may mga pagkaon sa Bombodan mo. Parang notice, Republic of the Philippines Office of the City Mayor Permits and Licensing Division notice to the public this establishment closed pursuant to Section 65, Article 20 of City Ordinance Number 565, Series of 2021. So iyan ni Nenas 1, Bombodan, isa ni sa mga na-close first gid. So, ambal ko na ang pinaka-first rin iyan ni Vélez, save siya yung Bombodan. Why problema? And then, pasunuro naton, yan ni Nicole, kay Nicole, safe man, nakabayad ka mo yan, ma'am. Si Nicole kabayad? Fully paid? Take ko kayo kami arrears. Sino si Nicole? Sino si Nicole? Kali-kali, Mr. Anong ngalan? Delphine Tabaco. So, si why siya naka-close na? Okay, nakabuya. Okay, yeah, naka-fully pay, Bombodan. So, home lang yan si ma'am. Ikay ka-fully pay siya. Sino ngalan mo? Si Rose Camoro. Sige. Ari naman ang iyan ni Rosing. Ang iyan ni Rosing do na-close gid. Tingnan mo yan. Ito nga City Legal nga notice bala, no? Notice sa gihapon. No, notice the public this establishment is closed. Bombodan. So next, ang iya ni Citas. Ang iya ni Citas closed. Close man? Yes, closed man Bombodan. Jesus. No? So kompleto ang City Legal. May aragin sila nakareti. Bombodan nga. Kumbuan? Kita mo ng TARP na bastante sila sa TARP nga siyempre ginhandaan nila kay i-close gid nila, no? So, amo ni Bombodan. Next. Isa-isa ni Bombodan eh. No? So wala pa matapos sa sato na punta. Kanang what na si Beth ni kung anong matabo ni. Kung i-close man ini. Kumbuan? Isa ni sa dako niya iya pwesto Bombodan, no? So, yan diri ang taga City Legal Office man. Actually, may ngalan, sanday ma'am, diri. May ari diri nga ngalan. Amo ni siyang pangalan, ma'am, sang mga inog-close, ma'am. Good morning. Ang highlight. Ano? Ano, ma'am? Ano, ma'am? 15 guro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 na ano ni ma'am? Alam mo ba? Naka-fully Okay. Ang rest Sige, ma'am. Ano naman nakita, ma'am? Okay, sige, bumbukay. Sige, sige, dalangit, mama. Sige. So, 15, ma'am, ang i-close. Duha ang, pilang safe? Tatlong. Fully paid gid sila ya. So ang fully paid lang gid mamang hindi pag-close. Ang gid ng order from the City Legal, ma'am, no. Okay. So, pero temporary man lang nila customer kay masaka man to sila sa City Treasurer's Office. Once na nag-arrange to sila sa ilang temporary na no, i-remove na siya. Pwede na. Makawala sila may arrangement na mga matago. Ano to sila ngayon, makapag-usap tayo, City Treasurer, labi sa no?
parang sitol to nila anay kung anong ilang nagagani pa naman ang ilang i-rearrange nila. Oo, sa ilang balance. Ikadagdag Roy. Center Market nga officer in charge. Sige, si Ma'am Marivic, no? Sa Central Market nga officer in charge. Di may nagkakinaon pa sa Nenas Beth, Bombo Carla, Bombo Dan. O, kita mo? Oo. Patapusan na kaon? Depende kung ano ning himuon ni Attorney Sabig. Kay may nagakinaon no? Kita ta driho, Bombo Carla, may naka-freeze pa nga inasal nga manok. Oo, may mga naka-freeze pa nga inasal nga manok. Oo. Oo. At sige. Ano matabo Attorney? Attorney Sabig, aro din. Okay, sige, Abi. Sa iya Bombo Dani, how would he? Beta na wanta ka sabton sa Attorney. Oo. Saradan gid. Oh, saradan gid. Mga nagkakinaon daya? Saradan. Amo ni ka firm Bombodan, saradan na. Ang mga nagkakinaon niya bumbuan. May kakaon sa sulod pero diri saradan. Kay may tortahan man na sila yang ilo. Ara. Susaka. Okay. So amo ni Bombodan, ang Nenas Beth kay Bombodan ba daw Nenas Rose, Nenas Beth, mga mag-ulutod ni sila dugay-dugay na gid ni sila. So araw. Sa duwan sa taga City Legal. Oo. Amo ni siya Bombodan ka-firm ang city government subong magambal nga closure kay until sang Friday pa ni sila actually nga ginhano bala ginhula no pero ano ni wala ko ni sila nagkadto dito na ara i-close gid siya. Sige. So i-close gid siya Bombodan ara okay. So there you go. So kaon lang to sila na susulod tapos na nilang kaon nila Bombodan. Pero kita pa no sa video no. Bumbuan. So Bumbuan. Amo na papadya nga mga kabombo. Bumbuan. May patson pang suga Bombodan. Patson ng suga. Oo, kay close video mo. Oo, patson ng suga. Yo pang live. Okay. First time Bombodan no. For how many years nga di pala ang Manukan Country sa una pero may na siya ginhambal niya pa-close pero subong niya as in firm gid ya makita ta ang city government nga i-close gid ya. So paano tani karon si Attorney Sabig bala Bombodan no kun pa-explicar tani sa iya kay syempre ang ibandriya Bombodan kadto kay Attorney Sabig Bombokay ang ibandriya syempre do nagalain ng ilang kwante may mga nagkinaon aga pa actually temprano diri kay na Bombodan ang Manukan Country bukas nga aga may nanggapamakaw diri. So ang Karen Grill panawag ta si Karen Grill kun safe i-close man kay serbahan man siya. Okay. Makita naton si Attorney Sabig amo na siya Bombodan. Amo na siya si Attorney Sabig. Si Attorney Sabig. Ruben Michael Sabig siyang city legal. I-close man siya. Okay. Ano? Wala? Okay. Check pa. Ma'am, hindi niya pag-close, ma'am. Close niya. Ginaulat. Dahil si Karen Grill, Bombodan, close man. Close kit siya. Oo. Ari pagit, Shisha the Rose, close man. Mga mag-cooperate man si mama. Din pasalod lang ang ang iya nga mga pagkaon. Kay, amo na gani, may mga sila. At ini, para. Why man sila Bombodan nga object? Ito ka sibig do, paluya-luya lang, pero why man may naka-waras dari Bombodan, why man may naka-object? Why resistance? At ini, Shiba Rose, close man. Si Nenas Rose. At yun, si Nenas Rose, si close man may ara, may ara kami size, at yun. Tatlo lang din yung at nag-politics.
So, salita. Dan, subong sa Manukan Country. Oo, so may nagkakaon pa diri sa Nenas Rosso. Pero mangita tabada sang ano. May nagkakaon diri. Ah. Okay. So, dali lang gid. Ang Ninas Shiba Rose ni, kunti naman ikasikat sang una, aw kam nga way niya Ari kabayan. pagay Pusadas, Bernadette. Pusadas, amo ning Nenas Rose, ma'am. Ang ganda oo, araw. Gali 16? Oo. Hindi na siya yan, Nenas. Tanan gito sa sapa, 21 close gid. 16, 17, 18, 19. 12 na siya yung Shiba Rose close. I-close si Nenas Rose. Ah. May nagkakaon. Ginapatapos lang sila yakaon. Tapos close. Kahit kung may nagkakaon, bombodan. And ang Nenas Rose ano ni siya? 12. Safe sister. Okay. Ano si Si ma'am. Kasi mo kasi lang bilang ka na to eh. Oo. Pamilya na naman. Pila na kamo ka to eh. Ay safe ka mo yan, why ka mo yan ginto? 1979. Ay hindi. 1980 plus. 1980. Si updated yung inyong bayad niya ever since. Pila na din bayad niya? 2000. Nasa first gate, mga 11 pa lang na eh. 11 pesos. 11 pesos? Oo, sa 1980s. Tapos na 18, 20 plus. Walang na, 11 pesos. 11 pesos? Oo, sa una pa, 1980s? yes. Oo. Dayon. Tapos nag-50. Brato, gito na. Dayon. 2,420. 2,470. Oto. This family ano na naman eh. Money income naman every month, every day. Amo na ang daily expenses naman nga kung ano nga mo nga mga financial problem dire ka kuha. Wala kang value na debtor mga una. Nenas Rose. Anong pangalan? Lyle. Tutor. Live tutor. Yes. Okay, salamat. Updated sa bombodan. Okay ang Ninas Rose. 1970s pa ya? Oo. Marami man yan. Naspare, tatlo lang gid ni sila mo. Tiyang Aida, sana ni natabo. Dumudamo ang Oh, ay gali ang Ninas Rose kay updated. ano ni gani? Oo. Customer? Updated ka mo ya, ma'am? Updated? Hindi ma-close ang IDAS? Very good. Damo ka mo ya customer, no? Sino ba na yung tag-iyak? Pero hindi mo uya-uya. Okay na hindi mo uya-uya. Sino tag-iyak? Sino? Wala sila mambudan. Pero safe sila ya. O dami damo kami yung customer. Timayo kadlaw-kadlaw nila ya eh. Everyday damo kami customer. Oo. Makita ba nino? Super. Dula audio mo bumbuan. Okay. Saya na lang ginabi nga telepono ang telepono niya. Oh. Okay, 41 minutos na kiligit sa kanyang alas 11. Mga kabyanan, live kita nga nagakuha sa video, nag-live report ini sa Manukan Country sang samtang ginawa sira. So, ang mga pisto nga wala makabayad. Kag mabili na lang di pila kabilog ang mga naka fully paid ya. Di ka gamay man lang kag kabrato man lang sang arkilada kada bulan paano nga hindi ba sarangan bayaran man? No? Oo.
Ugaling kay ambot ano ang ara sa utok sa mga nagnegosyo dira. Kaya sabat ni ang rason nila sa nagligan diya kay abi na di ang mga manugpanukot mo. Ti ano pa way makami kabayad. Okay ba doon kamo may balayaran kamo. Kadto mo sa syudad sa City Hall sa government center magbayad kamo to. Tigin na palabot yung pa sa pila ka tuig wala bayad. Kaya kay nag-accumulate ng balayaran nyo pati nakadako bumbuan. Aha. Yes, ma'am. Imagine mo na kila tabi na sa subong kundi nagigadto Yes. pagsugod gid pati ka brato. Ti brato pa man tong baligyanay. Subong daw tag pila na 2,500 ang bulan. Oo, tag 11. 2,500 ang bulan na hindi pa makabayad. Ang ginabayad. Pilang bulan nyo din gani, sir, ang ginabayad nyo? Sino sinamang ko to? Si ma'am. Sino naman ko to? Ay, ma'am. Si ma'am. Updated ka mo yan, ma'am, no? Okay, ang ano. Pila ka ng monthly nyo din ang ginabayad? 2,000 sila gani. Oo. Pila ka mo yan? Pila na niya years na ila? Ito ka mo yan? Mga tutugan na isa. Kaya mo kamo customer yan, ma'am, no? Ang mo gini isa sa mga kinakantuan? Ma'am, no? Yes. Um, 2013 ko din nag-try sa suko ay Yapon. Application Okay, ma'am, salamat. Ang AIDA, siya Bombadan, updated. Oo. Sige, salamat. Thank you. Sige, sige pa ni Bombadan, nasa sa punta. Kay tatlo lang dito na spare. Ang Beles, AIDA, tagang Nenas Rose. Say the rest, niya, ang umba. Nag-spare ka mo? Be? Wala, i-close na eh. Ano? Okay. Open niya? Sumiling sa bulaman sa tatlo, Open niya? Okay. Sige. So, umba. Ano ang diba? Galing mas madulaan sa signal. Okay man ang signal ko, Bombadan. Okay na, okay. Masulod kami dire. Kay bukas siya sanday, ma'am. Morning. Ay, ma'am, bukas ka mo yan, ma'am, no? Open. Updated ka mo yan, ma'am. Ano ang umba? Ano yung May umbaw? 1984 pa? Oo. Yes, ma'am. Umbaw. Umbaw ang family name. Yes, ma'am. Family name na siya. Imo yung mga first name. Ako ka na sa ilab na sa Yung ginabayaran. Actually, subong, kaya wala kami kabalo, kaya nagpataas ang city. Pero pinaka-latest mo yung bayad? Nasa 2,800 plus man. Okay. Amo na. Pero pataasan, yes, ang habas ang city, pataasan mo. Hindi sila makahambal, ma'am, kung ilagit ang amount, kasi ang hambal ni Mayor sa amon, pagwapuhon ang Manukan Country. So, depende na, ma'am, kung sila ang i-propose nila sa amon nga increase. Kami okay lang kami, as kita namon, ang ginabayad namon, at willing din kami, ma'am, nga dapat na mapakayog ang Manukan Country, at hindi na dinamit ng for tourism. Nakanggi din ng negosyo ka man na may permit ka, ang natin naman sa ako. So, pinakomply ka naman, ma'am, kasi na business permit kami, then kami. So, hindi ka man po may permit ang amon ko. Wala ka ba naman kasi ng customer ng mga ngayon. So, every month, kabayad gig ka mo? Ma'am, kabayad kami. Kabayad gig si ma'am. Yung aram lang nila, masarangan yung gobyerno, 2,800. In fairness, sa kay ma'am, salamat ha. Sige ma'am. May customer na ka mo, ma'am? May ara na kami, ma'am, bago lang bill out. Sige, salamat. Si ma'am, Umbaw family ni Bombodan, 2,800 ilang ginabayaran monthly. In fairness, no, hindi man sakto sa tutuod lang Bombodan, hindi man ginitaman kadako. No, Brato lang galing. Bumbuan? Yes. Pinsan ko nga ang Arkelhanay, taga 20 mil ang bulan, kay imaginable kada gabi, damo man na customer kag
kag kadako man sa ginaginansya na nila. May ara ganida nga isa nga mga pwesto na nga kapila na gin-feature sa national TV sa una kay success story niya. Oo. Nakabakal sa Amo gani, dako. kabarato bumbudan. Oh, Kabarato bumbuan? man every Bumbuan? sa susunod, no? Kabarato. Every Bumbuan? month. Dali lang din. Oh, Ano tong mga reaction? Haway man. okay. Tanawan tadi ko yung mga reaction. Bumbuan? Na Then after that, ma-compromise nila. O muna dapat. Wala man sila kasunod sa ila usapan. Kami kasunod kami. O tapos multi kami nila ipadlak. Ano na yaman? Hindi naman na yan saktong ila ya. Ano ba yung sunod ng TV, sir? Ang ilambal nga ma-compromise subong adlaw. Tapos ang kabayad sa 20,000 within the month of September, at least hindi ka magnubo sa 20, open ka. Sige, sunod tamon. Kaya muna. Tapos subong ipadla kami. Si ma'am kay konsyal. Oo. Oo, ma'am, ikaw ang istorya namon, ma'am. Oo, hindi yung pagliwat-liwato ng istorya nyo. May talagagan ka na sir. Oo, kaya mo nang i-plastar ni ma'am mo nga siling ma-compromise siling adlaw. Ang balaga ni Juan, kaya ano pag Juan kay Domingo ang Juan? Hindi na sunod ang Juan. Ano nga daw ang Juan, Hindi, ang ginambal na pizza Juan. Oo. Sabado. Wala mo na upis ang Sabado. Oo, makadto kami. Ato na, gapuntanay na, gapuntanay. Hindi, ito yung mga tao namon, suga namon. Karoon niya, hindi naman balik ka mo kapitalya. Hindi kami niyaya. Kasi ano na ako? Tao namon. Kamo naman, magda kami sumat. Doon na kami nabukra. Hindi ba na? Waay sila na iba sa amon. Nara na. Kadya gini. Oo. So, ma'am, kung mag-insist na ipadla, may dito sa una, ipadla na. At ang iningat tapos man lang ba tayo ang compromise agreement kung ano to, kung matigayon, kung hindi, kung ano basta na. Pwede din mo yan, sir. Ang mga mo yan. Dugay naman. Hindi sila pa... Yeah, pero kung kalanan lang yan, kahit iba ko, lang nga, pag-open, sila mo man ito open, eh. Kasi mo ba, ayaw mo lang nga, ayaw mo lang sila sapat. Oo, ito kayo naman. Ang isa dali lang yabi, no? Isip kong yun wala. Nakapadlak ko sa anay mo. Kung ay panada. Pag-open na doon, mga 10 years naman sa buhay. Oo. Ilan yan? Kaya mo ginagawa? Why ni ilan isang tiya, yung si ano, kay sayo. Si ang oo, ano lang kami. Pag-isawa? Oo. Sino ka kayo tayo? Ay, nasa lang. Month of September, makilang buo ng 20,000 siling nila. After that, ano siyang compromise agreement. Oo. Kaya pinasa siya, nagsabi na sa dapat ko nagkadto. Sinabi ko na mag-duck sila, manano na yung mga. Tama na. So, mula na Mula na ko na nagtubing na karoon ng kapos kung pwede. Amo na gani ay nalago. Pagkakali po sila, no? Orderan kami din, kung tato na mo niya nga, amon nga, kada-implement ang culture. Di karon kung kita dili kanalisay, no? Hindi mo ko may istoryahan sa compromise agreement ninyo, kay wala pa namon, hindi ba lang? So, abi, kung gusto niyo magbinuligay, kita puntakan ni Joe dito sa bong, may inuras pa,
Saan tapos bulan pa ng schedule? Hindi na ba? Wala schedule. Ang order subong pagkakalit naman yun. Subong nga compromise, hindi padla. Dati, so amo na dati, tawagin ito subong sila sa babaw. Kung sino sa ila makahatag sa inyo compromise, pasalamatan na namon. Pero subong niya ari kami din. Hindi kami nakakano kapahapon. Ha? Ma-implementar kami subong. Amo na gani. Uwi kita bala. Amo ang tawag dito sa ila sa babaw. May mga kabalog ito nga makontak na sila. Patihog lang, ha? Implement. Oo, kung talino talaga. Kabalo naman sila. Oo, kabalo naman sila. We will implement this, no? Nagkabakal kami sa buong yellow line. Stop na mo ng operation until may order nga kuwaon, di ba? No? So, gapangayo ako, pangapay ako sila tanan, palihog, negosyar na kamo dito. No? Simple lang na pagta ko sila negosyar, kuwaon na muna tanan. No? Immediately, o kung sila man na makuha, wala problema. So, kung niya i-implementar na mo niya. Amo na yung deadline. Dalawa na gamit kami. No? So, palihog lang kung gusto niyo magbinuligay kita, gapangabay kami, negosyar na kamo dito. No? Pagabot sa namon nga higot nga no i-close kini namon putang niya. Nan. Eh kung hindi madupkan, hindi magnegosyar. Subong makuha nila dayon nga bindi. No? Para na. Kung mag-agrihan dito. Ya, ang takbo namon. Pero as long may order, or kung dito sa ila, makanegosyar na po sila. Kung dito sa City Mayor's Office or kabalo na sila kung sinong ilakad doon or sa City Administrator. Kung may order sa amon nga will stop this operation nga stop dito nito. So, padayon na namon and we will not stop until nga ma-fully closing. Waiting ito. Former Mayor hindi kita why ka compromise subong kumbaga Tiradaan gid niya. Tiradaan gid ni. No, despite nga makinanta ni subong. Negosyar na sa dayay. Ay na ni sila September 30. So, dapat makadto sila kung sa babaw. So, magkitanta man din subong, may mga paggaon pa. Pero although ka-claim sila, huwag sila kabalo. Pero, kung sisiligal yung kabalo na ni sila. And in fact, na-report man ni no, na-report man niya, ang deadline nila is September 30. Nan. So, amo ni. So, ginaulat sila itong mag-negosya, wala na sa magsaka. Sir, tatlo lang to sir ang na-spare sir, no? Ma-recall mo sir, ano to liwat ang na-spare sir? Ang pinaka-first ang beles sir. Tatlo lang gidya sa tanan. Kaya pag-abot sa aton nga mga material of closure, it totally closed sa gidina. Makalabay lang ang mga tao. Anyway, manawag na natin sila kung mayara. Pero as long na wala, kagay sa order na stop ng operation. Sir Ray Di Masana Bombodan, ang head sa City Legal Enforcement. Bumbuan? So out of Bombocal, 22 ka mga stalls. So pinatanan ka stalls, 22. Kay ma'am, sige sir. Ang exact, kay sir ipalawag, kay sir ang exact niya sila Bombocal. Sila Flor. Oh, ma'am, ang nag-meeting sa ibis lang. Ang imo tong plaster, ma'am, na compromise. Compromise. Patapusin lang ang grupo kung ano pinang istorya. Oo, subunggid. Oo, subunggid. Amo na Idiligore. Idiligore.
Ligore. Ligore. Amo na. Nasubong kita panawagan kay mami. Nang iba na mga product na ito. Alos ang katunga na bilhin ako. Ay, wala lang tayo. Negosyar ka mo. So, ang negosyaro niyo pang adjustin nyo? Ang wala, ay partial na ni silang compromise. Pero lang taon ta kung ano. Pero tanong ta kung ano ang panahon ta. Amo na gani kaulap kami dire, kaulap kami sang order. Kaya nga from ko sino sang order. Pero kung pag-guide niya, nabibigit. Kasi, Bombodan. Okay. Sige. So, Bombodan ah. Klaro. Bumbuan? Segin close. Bumbuan? Yes, Bombodan. Medyo grabe ka kao sa Bombodan. Pinag-ulan. Gulpi nag-ulan, Bombodan. Pasensya, yes. Oo, sige lang. Amo na pala Bombodan. Ang klaro, 15 ang na-close. Oo. Sa 15 nga na-close, 3 ang na-spare. Then na-shows, atong umbawak, atong velet, bumbukal, no? So the rest, close gid niya Bombodan. Butangan pa niya ni Sir Dimisana sa yellow line. Kung balik ko, bakal pa Bumbuan. sa yellow line. Yes. Balikan ka lang namon da ako lang kamo da karon kay ari na dugay-dugay ang Bumbo yung center kay siguro may mga negosasyon pa nga matabo sa sulod sa niya pila ka mga minuto subong. So like kita sa kanya, ano kang country. Ini Bombo, ang Sindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilla. Kung may arasan nga negosasyon kag may compromise agreement kay muon tani aga pa kamo gina iya nagpalak ti subong gin patuman ang closure amo pa ya pagpalak nyo nga magnegosyar amo gid man dapat timuon nga i-close kay para nga mapilitan kamo magnegosyar kay kung kisa do ang gobyerno pa ya magsubahar ng gobyerno pa ya maluhod sa inyo kabrato lagali isang arkila nyo na kada bulan da hindi pa kamo kabayad. Kamahal man sang ginaserbi nyo na pagkaon, di baka ganansya man kamo kada gabi nga may ginaserbi kamo na. Sige. Sa ato na pagbalik, mangin ko po natin ang Bombo News Center para sa ato yung Bombo Network News. Standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla Isa madasig Magandang tanghali Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Lunes, Oktubre 3, taong 2022, 83 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ilang kumpanya ng langis nag-anunsyo na po ng kanilang ipatutupad na oil price rollback para bukas. Ang transport groups naman nanawagan sa pamahalaan na padaliin na ang pamimigay ng kopya ng fare matrix. Ito mga business opportunities at karagdagang economic activity tiniyak ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pag-usad ng Metro Manila Subway Project. Ang Metro Manila Subway Project naman matatapos sa 2028 o 2029 ayon yan sa Department of Transportation. At sa iba pang balita, itong si House Majority Leader Manix Dalipe dinipensahan ang pagpunta rin ni House Speaker Romualdez kasama si Pangulong Marcos sa Singapore. Mahigit 700 families naman nananatili pa rin sa mga evacuation center isang linggo matapos manalasa sa Luzon ang bagyong Cardi. At sa atin pong sports balita, reigning NBA 6 Man of the Year na si Tyler Hero. Pumirma na po ng bagong mas malaking kontrata sa Miami Heat habang defending champion Golden State Warriors nakadalawa na ng panalo laban pa rin sa Wizards sa pre-opening game. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon,
Sa detalye ng ating mga balita, sa hanabukas itong rollback ng presyo po ng mga produktong petrolyo. Ito na po yung ikalimang sunod-sunod na linggo ng mga pagbaba ng presyo ng diesel at kerosene at pangalawa para sa gasolina kahit mas mababa sa dati. Sa magkahiwalay na advisories, sinabi po ng Philippine Shell Petroleum Corporation at Sea Oil Philippines Incorporated na magbabawas sila ng presyo sa kada litro ng gasolina at diesel ng parehong 45 centavos at kerosene naman na 85 centavos. Ipatutupad ng clean fuel ang parehong pagbabago pero hindi kasama itong kerosene. Magkakaiba ang mga pagbabago sa presyo alas 6 bukas sa Martes, araw ng Martes, Oktubre 4. Maliban dito sa clean fuel na mag-a-adjust ng kanilang presyo alas 12 ng madaling araw. Maguguritang ang mga kumpanya ng langis noong nakarang linggo ay nagbawas ng presyo sa kada litro ng gasolina na aabot sa 1 peso at 65 centavos sa diesel at 1 peso at or gasolina 1 peso at 65 centavos ang diesel, 1 peso at 25 centavos habang sa kerosene ay 1 peso at 35 centavos. Umapila naman ang ilang transport groups sa pamahalaan na padaliin ang proseso ng pamimigay ng fare matrix sa mga driver. Ito ay kasunod ng pagpapatupad ng dagdag pasahe sa mga jeep at pampublikong bus sa buong bansa. Inhayag ni Pisto National President Modi Floranda na may driver pa na hindi makakapaningil ng dagdag na piso dahil wala pa silang kopya ng taripa na maipapaskil sa kanilang mga sasakyan. Umaasa din siya na hindi na kailangang daanin sa online application ang paghingi ng kopya ng taripa. Pero higit dito nanawagan si Floranda sa pamahalaan na lutasin din ang problema ng labis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Samantala, nagpapasalamat naman ang isang grupo ng mga commuters sa pamahalaan sa pakikinig sa kailang panig hinggil sa dagdag pasahe. Marami pa tayong update mamaya kaugnay pa rin dito nga sa kalalabas lamang na fare matrix na epektibo po ngayong araw. Samantala po, business opportunities at karagdagang economic activities raw tiniyak ni Pangulong Marcos dito pa rin sa pag-usad na ng Metro Manila Subway Project. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Inarentiyahan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung mga benepisyong nakapaloob sa pag-usad na ng proyekto ukol sa subway project na ngayon ay dinaluhan mismo ng Pangulo dyan sa lungsod ng Pasig. Yan ay ilang oras lamang matapos makabalik ang Pangulo mula sa bansang Singapore kaugnay ng kanyang naging pagdalaw at panunod na rin ng Formula 1 Grand Prix sa naturang bansa. Dito nga, Gerald Bombo Jane ay naging parte ng aktibidad ang talumpati ng Pangulo at paghikayat na rin sa mga negosyante na tutukan at tulungan ang pagpapalakas ng ating ekonomiya sa pamamagitan ng iba't ibang hakbang at layunin din ng subway project na ito na maibigay ang angkop na kaayusan at kalwalan para doon sa mga mananakay. Panawagan lang ng Chief Executive, tiisin din naman yung mga posibleng epekto. Magkakaroon kasi ng mahabang panahon, ilang taon din na dadanasin yung mabigat na daloy ng trapiko doon sa mga lugar kung saan isasagawa ang nasabing proyekto. Pero ang bunga naman daw nito ay pangmatagalan at makakatulong ng malaki para sa ating pinalalakas na ekonomiya. Narito ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. We look forward that this project will benefit the approximately 150,000 passengers a day by the year 2028. To everyone's knowledge, the CP-104 is part of the 33-kilometer Metro Manila Subway Project Phase 1, the first subway project in the Philippines. Once operational, the MMSP Phase 1 will reduce travel time between Quezon City and the Manila Airport from 1 hour and 30 minutes to 35 minutes. This foreign-assisted project is under Official Development Assistance Program, or ODA, and funded by the Japan International Cooperation Agency, or JICA.
Bahagi yan ng talumpati ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So malaking pakinabang ito, Bombo Gerald, sa dating 1.5 oras na biyahe dito sa bahagi ng Metro Manila, ay tatagal na lamang ng halos 30 minutos ang paglalakbay ng ating mga kababayan kung ito ay may sasakatuparan sa taong 2028. So kasabay na rin yan ang pagtatapos ng Marcos administration, Bombo Gerald, pero yung bunga raw ay pangmatagalan naman, kaya tiis na lang muna doon sa posibleng maging epekto habang ongoing ang nasabing subway project. Dennis. Yes, Bombo At Gerald. siguradong pagsapit ng 2028, sigurado ng mas matindi na naman yung traffic dito sa Metro Manila. Talagang malaking tulong yan, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Gerald, dahil taon-taon naman nakakausap natin yung ilang car manufacturer at sabi nila nakakapag-release sila ng daan-daan libong bihikulo units kada taon. So hindi naman lumalaki yung mga kalsada. So kailangan talaga natin ng isang public transportation na pangmatagalan at kayang mag-accommodate at mabilis ang serbisyo, Bombo Gerald. Yun yung problema dito sa Pilipinas, Bombo Dennis, dahil nadadagdagan ang sasakyan, hindi naman nadadagdagan yung mga kalsada. Ganun na nga, Bombo Gerald. So, yung mga pangmatagalan na public transportation at syempre yung maayos na tumatakbo talaga. Meron kasi mga public transportation, bigla kang ititigil sa gitna. So, problema nga yun. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Inanunsyo ni Department of Transportation Undersecretary Cesar Chavez na nakumpleto na nga ang pinakaunang underground railway system sa Metro Manila Subway Project. Makukumpleto po ito sa taong 2028 o 2029. Sinabi po ni Chavez na ang average completion time para sa mga proyekto ng subway system sa ibang mga bansa ay nasa 6 hanggang 7 taon. Anya ang isa sa mga contractors ay kabilang po sa mga proyekto na ito ng subway sa Tokyo, Indonesia, Vietnam at Singapore. Ang construction averages ay mula 6 hanggang 7 taon at ito ay magiging pareho daw dito sa Pilipinas. Batay nga sa siyentipikong pag-aaral, ito ay gagawin sa 2028 hanggang 2029. Ang Subway Railway Project ay sumasaklaw sa 33 kilometro na may 17 istasyon mula sa Valenzuela City hanggang sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 sa Pasay City. Ayon po kay Chavez, nagsimula na ang konstruksyon sa East Valenzuela Station. Ito di po gayon din sa North Avenue Station. Sa dagdag pang balita, si House Majority Leader Manix Dalipe dinepensa ang pagpunta ni Speaker Romualdez kasama si Pangulong Marcos sa Singapore. Samantala naman, suportado nito ang ipinanukalat ni Representative Barbers ang mandatory drug test sa mga celebrities. Ang detalye alamin sa report ni Bombo Annalise Soberano. Dinipensa ni House Majority Leader at Zamboanga City 2nd District Representative Manix Dalipe ang pagtungo sa Singapore nitong weekend ni Speaker Martin Romualdez kasama si Pangulong Bongbong Marcos para manood ng Formula 1 Singapore Grand Prix kung saan ang nanalo ay si Sergio Perez. Ayon kay Dalipe, lahat ng leaders sa Southeast Asia ay inimbitahan ng Singapore government kaugnay sa nasabing event at hindi lamang si Pangulong Marcos ang nagpunta para manood. Anya, walang masama na pumunta ang Pangulo sa nasabing event. Dagdag pa ni Dalipe, ang pagsama din ni Speaker Romualdez kay Pangulong Marcos ay dahil na rin sa imbitasyon. Sa kabilang dako, suportado naman ni Dalipe ang ipinapanukala ni House Dangerous Drug Board Chairman at Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers na isalang sa mandatory drug test ang mga celebrity bago sila magsimula sa trabaho. Sinabi ni Dalipe, maganda ang nasabing panukala ni Barbers, lalo at ang mga artista ay iniidolo ng lahat, lalo na ng mga kabataan. Sa kabila na nakareses din ang Kongreso, pinangunahan ni Dalipe ang flag raising ceremony kanina sa Kamara. Pakinggan natin ang pahayag ni House Majority Leader Manix Dalipe. Why not? For sure. Kasi siyempre, yung ating celebrities naman, they are being idolized by our young people. So, they should be also role model example. So, with that, I am with Congressman Ace Barbers para sa drug testing.
Samantala, binatikos ni Assistant Minority Leader at Gabriela Women's Party List Representative Arlene Brosas ang pagpunta ni President Marcos sa Singapore para manood ng Formula 1 Grand Prix. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, nasa mahigit 700 pamilya pa rin itong nananatili sa mga evacuation centers matapos ang manalasa itong bagyong Karding noong nakaraang linggo. Ayon po sa Department of Social Welfare and Development, ngayong umaga lamang nasa 756 pa itong bilang ng mga pamilya o katumbas ng 3,522 individual ang nanatili sa mga evacuation centers. Batay naman sa tala ng DSWD, itong Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, ngayong araw ay mayroon na lamang 25 evacuation centers ang okupado sa mga apektadong rehiyon. Nadagdagan pa at umakyat sa mahigit 7,000 itong kabahayan ang napaulat na totally damaged, habang nasa 38,609 naman itong partially damaged. Kaugnay nito ay nakapamahagi na itong DSWD at mga local government units ng 53 million po na halaga ng assistance sa mga apektadong lugar. Nagbigay ngayon ng direktiba ang Department of Education na mananatili sa alternative mode of learning ang klase sa mga paaralang hindi nagagamit matapos napektuhan ng bagyong Karding. Kabilang narito ang mga paaralang ginagamit bilang evacuation centers. Paliwanag pa ni Education Spokesperson Attorney Michael Poa, magpapatupad muna ng distance learning at mamamahagi ng modules ang mga paaralan na napinsala ng bagyo. Maliban naman sa make-up classes ay maaari rin anyang magbigay ng project o assignment ang mga guro upang hindi maantala ang pag-aaral ng mga bata. Samantala, ipinaliwanag naman ni POA na otomatiko na ang suspensyon ng klase mula kinder hanggang grade 12 sa isang lugar kapag naglabas ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ng red o orange rainfall warning. Sa sandaling isa na ilalim naman sa yellow rainfall advisory at walang banta ng pagbaha, ay nakasasalalay na sa pasya ng local chief executives ang suspensyon ng klase. Samantala naman, kukuha tayo ng aksyon mula sa labas. Kaugnay ito sa may kaugnay nito sa fare matrix ng LTFRB o Land Transportation and Franchising Regulatory Board. May report si Bombo Chil Emprido. Bombo Gerald, Bombo Jane, nagsimula na nga ngayong araw ang pagtaas pasahe sa ilang mga sasakyan. Walang fare matrix, walang taas pasahe. Yan ang paalala ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board sa publiko. Pero Bombo Gerald, Bombo Jane, halos lahat ng nakapanayam natin ng mga jeepney driver ay wala pa ring fare matrix at hindi pa rin sila nagdadagdag ng pamasahe. Ayon pa sa kanila, dalawa lamang ang mayroon pang fare matrix at hindi nga natin sila na-champion ngayon dito sa kahabaan ng Pasay. Ngayon nga ay may nakapanayam tayo rito hinggil sa reaksyon ng pagtaas pasahe, ngunit wala pa ring fare matrix o guide. Narito nga si Kuya Roberto, isang jeepney driver dito sa Pasay. Wala pa, nagpakuha ako, hindi pa dumadating, ngayon daw dadating 11, mahirap magtaas kasi wala pa yung fare matrix madadagdagan kasi dagdag piso dagdag pang krudo kasi mataas na masyado krudo kaya kailangan matagal na kami nagtitiis na mababa Ayan nga ang naging pahayag ni Kuya Roberto, isang jeepney driver dito sa Pasay. Sa kabilang banda naman sa Bombo Gerald, Bombo Jane, merong kontra na jeepney driver dito sa pagtaas ng pamasahe. Narito nga ang kanyang reaksyon ni ni jeepney driver na si Kuya Jeron. Dapat ibaba na lang yung para hindi tumaas yung pamasahe. Kasi kawawa naman yung mga commuters Hindi naman natas yung sweldo maganda sana sa amin yun. Kaso yung mga maapektuhan yung commuters. Kung ibababa sana yung diesel, hindi na magtatas ng pamasahe. Ayan nga ang naging reaksyon ni Kuya Jeron, isa rin siyang jeepney driver. At dahil nga sa pagtaas ng pamasahe, Bombo Gerald, Bombo Jane, kinuha rin natin ang reaksyon
sitwasyon ng ilang mga pasahero na araw-araw bumabiyaya at sumasakay ng jeep. Narito nga si Mark Robin, nakapanayam natin, isang pasahero ng jeep. Okay lang naman po. Kasi yan, sa pagtaas din po ng mga mga gas po, ganun po. Kaya okay lang naman po. Ayan, sangayon siya sa pagtaas ng pamasahe bilang tumataas din ng diesel o crudo o ng gas. So ayun nga, Bombo Gerald, dagdag ko lang din yung 20% discount para sa mga people with disabilities or person with disability at senior citizens, maging ang mga students ay effective pa rin yan o magpapatuloy pa rin kahit na tumataas na ang pamasahe. Live mula dito sa Pasay City, ako si Bombo Chilimprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, itong 17.9 billion pesos na 2023 proposed budget ng Department of Finance, tinatalakay ngayon dyan sa Senado. Nandoon si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, bagamat nakareses pa ngayon hanggang Nobyembre 6 ang Kongreso, kasama na rito ang Senado, ay tuloy-tuloy pa rin yung mga committee hearings, partikular ng Senate Committee on Finance sa pagtalakay sa proposed 2023 National Budget. Kasama rito yung ibang ahensya ng pamahalaan. At kanina ay sumalang yung Department of Finance, partikular itong si Secretary Benjamin Jokno na nagpresenta ng mga accomplishment ng nakaraang taon at ngayon naman yung kanilang mga prospects, mga projects sa taong 2023. At dito nga ay iniharap ni Secretary Benjamin Jokno yung kanilang panukalang budget na umaabot ng 17.9 billion pesos at ito ay halos 18 billion kung sumahin, Bombo Gerald. At out of this budget ay umaabot sa 4 billion yung inilaan para sa development ng tinatawag na digitalization infrastructure ng Department of Finance. Tungo na rin yan yung kumbaga lahat ng mga transactions ng gobyerno, pati ng Department of Finance at ng Bangko Sentral ng Pilipinas ay dito na isasagawa sa magitan ng online o yung tinatawag na cashless payment or transactions. Pakinggan natin yung bahagi ng presentasyon ni Secretary Benjamin Jokno. Program allotment for the year. Meanwhile, within the first 6 months of the year, the DOF has already obligated 79% of its current budget. In terms of allotment class, 47.8% of our budget will fund cost for personal services, while 26.6% will fund our MOOE requirements. Meanwhile, 22.5% will fund our capital outlays. And lastly, 3.1% will fund our financial expenses. The DOF has allotted a total of 4.5 billion pesos for the funding of various digitalization and modernization projects. We have proposed a 4 billion budget to fund specifically the BIR and the Bureau of Customs modernization initiatives for next year. Key expenditure items include the upgrading of the agency's ICT machinery and equipment, subscription to cybersecurity tools, enhancement of electronic tax payment facilities, and other critical assets. Yan yung bahagi ng pahayag ni Secretary Benjamin Jokno. Yung ilang mga senador, Bombo Gerald, ay hindi na rin nagtanong dahil itong si Secretary Jokno sa previous administration ay nagsilbi na bilang dating secretary ng Department of Budget and Management at naging governor ng Bangko Sentral ng Pilipinas. At ngayon, nagbabalik naman sa Marcos administration bilang Department of Finance Secretary. So kumbaga ay wala na raw sila i-question pa sa kredibilidad. Malinis. Malinis ang record. Ang reputasyon ng nagpresenta si Secretary Benjamin Jokno. So walang masyadong nagtanong. Doon na lamang, may mga nitty-gritty na lamang ng mga tinanong kung saan pagkilaanan. Pero eventually, we expect na within the day ay makalusot na rin yung budget na ito dito sa committee level ng Senado. Okay, Bombo. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Mayroon namang reaksyon ang PNP kaugnay pa rin dito nga sa sinasabing pagsasailalim sa drug test dito sa mga aktor at mga talent ng mga malalaking networks bago po sila sumalang or makagawa ng pelikula. May report si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, hinikayat ng Philippine National Police o PNP ang mga giant networks sa bansa na isailalim muna sa drug test ang kanilang mga aktor o talent bago bigyan ng mga ito ng project. Ito ang naging tugon ng PNP sa rekomendasyon ni Congressman Robert Barbers na isailalim muna sa drug testing ang mga artista. Sa gitna pa rin ito ng kasalukuyang hindi matapos-tapos ang pakikipaglaban ng pulisya kontra illegal na droga. Sa isang pulong balitaan ngayong araw ay sinabi ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na dapat ay magkusa na ang malalaking networks na ipa-drug test ang kanilang mga aktor bago bigyan ng mga ito ng trabaho. Sila kasi anya ang kadalasang tinutularan ng mga kabataan dahilan kung bakit dapat ay drug-free sila upang mapatunayan na rin na talagang magandang role model ang mga ito sa susunod na henerasyon. Dagdag pa ni Azorin, bukod sa mga artista, dapat lahat adin anya ng ahensya at offices ay maging subject din sa drug test kung kaya. Upang maobligaan niya ang mga ito na voluntary rin na sumailalim sa naturang testing, ay pwede rin daw na isama ang drug test sa mga hinihinging requirements for employment. Kaugnay niyan, pakinggan po natin yung bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Encourage yung mga giant network, even yung actor skill na sila nang magkusa para lang sa ganun ay may pakita nila na tumutulong sila sa ating kampanya laban sa illegal na droga. Welcome yung recommendation ni Congressman Barbers. Napakaganda po na recommendation because tama yung sabi niya na sila yung ehemplo, sila yung ina-idolize ng mga kabataan natin, ng mga kapwa natin Pilipino. So they should be drug-free. Yan yung bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Kung maalala, ilang mga kilalang personalidad na rin sa industriya ng showbiz ang nahuli ng pulisya sa kanilang mga isinagawang anti-illegal drug operations. Kabilang na nga riyan ang kamakailan lang na pagkakaaresto sa artistang si Dominic Rocco at kanyang mga kasamahan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang National Commission on Senior Citizens pinangunahan naman itong 2022 Elderly Filipino Week bilang pagkilala rin dito sa ating mga lolo at lola dito sa bansa. At ma-report si Bombo JC Galvez. Yes, Bombo Gerald, pinangunahan ng National Commission of Senior Citizens o NCSP ang katuwang ibang ahensya sa pagbibigay pugay sa mga matatandang Pilipino na kung saan ay taong-taong pinagdiriwang sa bansa. Sa pagsisimula ng programa ngayong linggo, pinangunahan ni Attorney Franklin M. Quijano, Chairman and Chief Executive Officer ng National Commission of Senior Citizens, kung saan ay nagbigay ito ng paunang mensahe. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Quijano. National Commission of Senior Citizens beam with pride in the solidarity created to support the older person. To have reached this age of being considered a senior citizen is in itself a milestone and a source of joy. We give tribute to the legacy of the senior citizens who in their lives have made their ultimate devotion for their family and country. But what makes us even more jubilant is that many senior citizens have already done a lot, but will still want to do more. We believe that they can truly do more. We honor this resilience of the senior citizens, who at their age provide invaluable contribution to their family, community, and country. Bombo Gerald, yan ang bahagi ng pahayag ni Attorney Quijano. Dagdag pa, nagbigay pagkilala rin ng Senior Citizens Representative Party List Congressman Rodolfo M. Ordones sa pagdiriwang ng Linggo ng Katandaang Filipino. Pakinggan natin ang pahayag ni Congressman Ordones. Ngayong Oktubre, ating ginugunita ang Elderly Filipino Week Celebration, kung saan tayo ay nagsasama-sama para bigyan ng pagkilala ang ating mga senior citizens para sa mga katungkulan ginampanan natin sa pagpunulad ng ating bayan at para patuloy na pagiging ehemplo at gabay sa ating mga pamilya.
komunidad at lalo na ang makabagong henerasyon. Una rito ay pinagdiriwang ang Elderly Filipino Week tuwing ika-1 hanggang ika-7 ng Oktubre na naaayon sa Proclamation number 470 na nilagdaan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos noong ika-26 ng Setyembre 1974. Ang taong-taong selebrasyon ng Linggo ng Katandaang Filipino ay para bigyang diin ang importansya ng mga matatanda sa lipunan bilang may malaking ambag sa pag-unlad ng bansa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Naglatag ng mga programa naman itong Cooperative Development Authority o CDA upang makatulong sa mga magsasaka at makasabay sa prioridad ng administrasyon hinggil pa rin sa food security. Ayon kay CDA Deputy Administrator Ray Elevaso na food security ang kanilang focus habang binibigyan ng pagkakataon ang mga maninindang kooperatiba sa mga basic commodities. Anya, hindi lamang ang kooperatiba ng pagpapalayan nakatuon ang kanilang atensyon kundi pati na rin itong produkto gaya ng nyoga at ang pangingisda. Bombo International News. Inangkin ng Ukraine ang buong kontrol sa Eastern Logistics Hub ng Liman. Ito ang pinakamalagang pakinabang nito sa larangan ng digmaan mula sa Russia. Inununsyo ito ng Ukraine matapos inahayag ni Russian President Vladimir Putin ang pagsasanib ng 4 na rehiyon na sumasaklaw sa halos ikalimang bahagi ng Ukraine noong Biyernes, isang lugar na kinabibilangan nito. Dagdag pa, kinundina ng Kiev at ng West ang proklamasyon bilang isang illegitimate comedy. Bombo Sports News. Samantala, itong reigning NBA Sixth Man of the Year, itong si Tyler Hero, pumirma na ng bagong mas malaking kontrata sa Miami Heat. Ang defending champion Golden State Warriors nakadalawa na ng panalo laban pa rin sa Wizards sa pre-opening games. May report si Bombo Alayza Eclarinal. Planchado na at mananatili pa rin sa Miami Heat ang kanilang guard superstar na si Tyler Hero matapos na pumirmang muli ng 4 na taong kontrata para sa extension nito. Sinasabi na ang deal sa reigning NBA Sixth Man of the Year noong nakaraang season na si Hero ay nagkakahalaga ng $30 milyong per season na may kasamang incentives na kung susumahin ay aabot sa $130 milyong. Kung maaalala, nakaabot ang Miami Heat sa NBA Finals noong 2020 title showdown dahil sa malaking tulong ni Hero sa kabila ng kanyang rookie season sa kanyang paglalaro sa koponang Miami. Nitong nakalipas namang season, si Hero ay may average na 20.7 points, 5.0 rebounds at 4.0 assists na naging susi para masungkit niya ang NBA Top Reserve Award. Samantala, ikalawang game naman ng defending champion na Golden State Warriors doon sa Tokyo, Japan. Idineklara ni NBA star Stephen Curry na napakaproduktibo ng opening season games nang magwagi sila sa pangalawang pagkakataon laban sa Washington Wizards sa score na 104-95. Sa pagkakataong ito ay bumawi ang dating NBA MVP na si Curry nang magtala ng 17 points sa halos 17 minuto lamang na paglalaro. Sa ngayon, mas matindi ang ginagawang paghahanda ng Golden State Warriors dahil nais nilang masungkit ang kanilang 5th NBA title sa loob ng 9 na taon sa pagbubukas ng season sa Oktubre. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alayza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At ang sports news ay inihatid po sa inyo ng Cherry Fur. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño!
Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating trivia for Christmas, isa sa managing kaugalian natin tuwing Pasko ay ang pagsagawa ng caroling. Mamamasko po. Alam niyo ba na doon sa Greece, kapag natutuwa mga residente sa mga namamasko, maliban sa pera, ay binibigyan din ang mga nangaroling na mga pagkain, gaya ng nuts, sweets at dried figs. Bibigyan ka lang yan kapag maganda ang boses ng mga kumakanta. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 83 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabinan sa ito na pagpangalaga diri sa panatuntunan na Bomboana Isodto. This time, kuha ko na report sa nga patrol kay may arasang isa katawo nga na kuryente sa may area sang southbound terminal sang Siris. Yari report, si Bombo Carla or si Bombo Grace Lee Lubaton. No, ang patrol ibalo naton mga kabinan, no, kag ano na ang sitwasyon, no, sa sinigang matinion samtang ang special unit sa Bureau of Fire Protection amo ang nagpatigayon sa pag-rescue ano, sa nasabit yang na kuryente sa dinin nasakop ni sa barangay 31. Okay, sige Abing. Okay na ang report. 34 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Okay, sige. Kagabalikan man natong karon dugay-dugay ang sitwasyon sa Manukan Country. Nasa piyag linya si Bombo Carla, si Carla. Okay, si Ann, si Bombo Grace. Sa piyag linya Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Dan. Lagi dito sa barangay 31, no? Sa may tubangan din ngayon sa South Terminal, no? South Terminal. Kaya subong makita sa video, no, nga pinapapalaog na ni ang kakalalaki nga nakurente ni siya Bombodan mula pa sa identity. Kung sino ni siya, kung sila ang iya sa nga edad. No, sa magina, mga manugalas 12, nagdisaka sila para kung kani butang, no, sang signage sa isa di ka building ni Sakaan Manila, no. So na kurente na siya nasangit ang kalat-balak na ginauyatan niya. So may open wire or live wire na sa lapit sa ilang ng Sakaan. So nakasalawit amo na nakurente ni siya. So ang information nga nakuha ta kagina, bali ang iya sini nga kamot, wala ta kabalo kung tuo or wala, may sunog na inimamudan kay nalupok ang iya nga tudlo sa iyang ATL, no? So madugay pa nga makaabot, no, ang ato sa mga Bureau of Protection Special Rescue Force pala mula ang nagkuha sa iya. Kasi kung napapanaog siya sa ground Bombodan, no, kay nakuha na siya sa babaw. Actually may upod na siya ng mga upod man sa obra, mga tatlong kabilog, kag siya lang niya ang nakurente, no? So ato na palapitan Bombodan ining lalaki na nakurente kung ano yung status case, ano siya mo, natulog or nakabalog mo dahil kung shoot siya kay pakit ka sa iya. So, ito lang no, ang magamit kita sa pakit na makuha siya. Kaya kay makakita sila. So, ito matanggot natin ang karya, no, kay kadamo sa rescuers na natapos. Bali ang aton nga mga relas duwa diri sa bilog, bali ang nag-rescue diya amaya ang Special Rescue Force nga iya pa Bureau of Fire Protection na nagamit sa ilang ladder, no, kada sila maning bumo upod sang fire brigade chamber, fire brigade siya, volunteer fire brigade. So ari na sa pamagay nakapanaog na kada may sunog na kita natin, may sunog ang iya sa niya nga makamot na nagbuanggodan. So, wala ka nakalaan ito yung nangyayari sa sang of life. Pero, ito nga, ang na-rescue, wala ka sang military, no?
Ano siya ang nila kami masabo. Nila kami wala siyang sign of life ko ba. Okay. So dong may araman taga ni Amity man nga nag-abot man nga rescue unit nila. Yes, madam. Sorry, ang again. Siling ko daw ang Amity gani nga rescue unit do ara naman da. Oo, ari dire kag ang Salerbo, government nang payda ng ang linya no sa kurente dire sa area sa barangay 31. Madam, so ato na sa ambulance ang biktima no kag paan ta sang update na sa iya sa mga medical bulletin kung kamusta siya kag ginahimos naman ang mga gamit. So ang building mamadan duwa na siya iya sa mga electric bike bala ang ano balik kaya matakot na kami sa ining mga tao dala ang biktima so ang na kurente siya na nakapasok sa life mamadan. Okay. So pag panawag siya no ni way nanigagiho siya. Sorry ba madam sa dapat sa ambulance sa mga Siling ko way na nagagiho sa nga papanaog siya. So madam kita sa pang gubagiho pa siya. O ba't luya na gid sa? Kay kaginga pag naulanan bumudan o natalikihan bala. So yung buligya lang sa mga upod yang pasilungan lang siya sa isa ka plywood kay tatlo ko mga upod sa bapaw no kag payo lang ang mga upod ni sa upod ni lang madala so sagay sa panawag siguro sa rescue no makabot sa isa pa mga tao di ka bulig man tagina sa panawag sa iba pang rescue so may damo dire nga naglabot na duha ka ambulance lang tapos may fire truck isa to kabilog mo tong nasakyan sang atong mga special rescue force yung DFP kag may ara sang mga amity ara man chamber fire brigade abamodan. Sige, pero ano gindala na siya sa ospital? Si Jomel de la Cruz, no? 20 years old siya, taga Purok Mainabyanon dos, Barangay Singkang Airport. Ano tuliwat ngalan niya? So, madang liwat no si Jomel de la Cruz, 20 years old, taga Purok Mainabyanon dos, Barangay Singkang Airport, mga nakapatid sa iya sa mga family members, o katuan lang sa hospital, no, ang ining biktima para man maunungan, mabudan. Okay, sige. So, mamadaan naman ang report, no? Live report din sa Barangay 31. Yan si Bombo Grace, yung lugatong kasama sa radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 pakulitas sa radyo. Bombo! Salamat kid Bombo Gracelyn Lubaton. Iti may lang kay okay pa man to, no? Do conscious pa man to ang nasambit niya na kuryente. Pero may mga pasugid sa iyang kalawasan tugas sa sining pagkakuryente. 29 minutos na kaligad sa tangnang alas 12. Magabalik kita pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ininga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
Diyos nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup
2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Pabalik mga kabayan sa ito na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. 12 minutos sige lamang nabilin ka magandang kita stag na nga launa. Okay na da Bombo Mike, no? Mangin ka po daton karon dugay ang Administrative Officer 3 sang Philippine Charity Sweepstakes Office o kun PCSO diri sa probinsya sa Negros Occidental si Mr. Cornelio Vicente Umilin. Kag hibalo naton abi ano ang mga posibilidad nga daw kadamo gid sa mga nagdaog sang pariho nga number combinations kay ti anom ni ka mga number combinations mo ang imo nga tayan para nga imo tayan sa loto para nga magdaog ka no? Kag ang anom ka number combinations kabudlay niya nga matimingan mo nga tanan gid nga anom ka kombinasyon sang numero amo gid ka ang magwa nga numero sa bula sang loto. Di isang nagligad mga kabiyanan, ano ganito, Sabado sang gabi ito, nga draw, ang nagadaog 433, no? 433 kabilog. Ang nagdaog sang same number combinations nga ang ini nga number combination banwa sa initial nga pag-istorya naton kagina sa kay Mr. Umilin, siya may posibilidad giman nga magpalariho kay damo abi sa mga tumalaya nga nagamintinar, ginasagod nila ang numero. Hindi lang niya binulan nga sagod na, tinuig na niya nga sagod. Halimbawa, ang ining nagwa nga numero, ang tuhambal niya, multiplication of 9. Ang nagwa nga numero, kay damo na mo ang multiplication of 9 kay multiply na ang 9 mo. 9 times 1 equals 9. 9 times 2 equals 18. 9 times 3 equals 27. So 9, 18, 27, 36, 42, 9 9, 18, 27, 36, 42. 45, 54. No? Amo na siya. 9, 45, 36,
galing kayo nag-scramble na ang pagwa sang numero. Pero ang tanan nga number combination sang 9, 18, 27, 36, 45, 54, ara tanan. No? Nagwa tanan. So, ang nagdaog mga kabyanan, 433 kabilog. Tigil na pa imbestigaran ini karon sa Senado. Tigaling nga pa-imbestigaran pag ini. Pa-imbestigarin nyo ito bala ang grabe pag ini katuntuan sa gobyerno. Ang kinawatay sa gobyerno. Pa-imbestigaran ko no, kaya nga ang 433 na nagdaog. Siguro ang muna kadamo ang sa minilyon katao sa Pilipinas, ang muna kadamo ang nagsagod sa number combination sang multiplication of 9, no? 9, 18, 27, 36, 45, 54. Ang 236,091,188 pesos and 40 centavos. Ginto nga tunga ni sang 433 ka mga winners. Kag ang ilan na lang makuha kada isa, mga around 500,000 na lang, no? Ang ilan sini makuha nga premyo banwa bangod kay ang 200 masubra tani 200 million. Wow, galing kay damo sila nga nagdaog, ti damo man na magtinong nga ay. Sige lang, no? Daway pagyapon si PCSO Cornelio Umilin, base siya nga number siguro, no, sa telepono na lang niya. Kay base di kasulod ang basihin ang signal sa iya tong area. Okay? Kay istorya naton ining sabahin sang mga posibilidad. No, kag first time ini banwang natabo diri sa kasaysayan sa mga nagdalaog sa loto o kung sa sweepstakes man o kung ano man nga mga lottery nga mo ginakadamo ang nagdalaog. Sige. So, tanong nato na bing sa piyakilinya kay kadamo gid sang nagalibog ang ulo mo. Siya nga hawkap nga ang usually nga nagapalariho lang number combination tag-4, tag-2, may ara ganing nga isa lang gid ya. Mga isa lang katao ang winner sa isa ka number combination. Pero sa initial nga explanation kag sa ato ni Mr. Umilin, do makasiling kita nga tituod gid mangali nga may ara gid mga tao nga nagasagod sang numero. Ang mga nagasagod sang numero nga hindi lang niya isa ka bulan, 2 ka bulan kundi sobra pa isa ka tuig. May ara gid nga tagya na 10 ka tuig nga sagod sang numero. Hasta subong wala gyapon kagwa. Ang numero nga ginasagod. Kaya ang sekreto gali kuno banwa masagod kagid man sang numero kay kun lain-lainon mo ang number combination daw nagalayo pag gani ang chance nga magadaog ka kaysa maghimo ka sang imong number combination kag amo lang ginay imo tay-an kada adlaw ina nga number combination bosos grabe man dako man siguro sang imong yang nataya antes ka magdaog, no? Okay, sige, sa piya ka linya ko nato na ara na sa piya ka linya ang Administrative Officer 3 sa PCSO Negros Occidental, si Mr. Cornelio Vicente Umilin. Sir, mayong udto. Hello, sir. Okay. Basi na utod siya sa piyak linya. Okay. 5 minutos ang nga na bilin kag magadangan kita sa tagnang launa. Pagpatak sa launa, mayong hapon na nimo. Alin sa mayong udto, makalabot di ka sa mayong hapon daw. Okay. Tawag ibiliwan si Mr. Umilin. No? Pa-explicar na ito, lagi niya kung taga-PCSO mag-explicar sila. Kaya sila yung nakabalo sa mga number combinations, kaya kung paano magdaog. Kaya kung paano magsagod sa numero. Tiang iba na nagapaminsan na sumong siya tuod no, masagod ta sa numero. Imbis manok sa gurunta, numero bla sa gurunta. 20 pesos ang imo tayo kadadlaw. Sa piyakili niya si Mr. Cornelio Vicente Umilin sa PCSO. Sir, mayong udto. Mayong udto, sir. Bumpo Daniel, sir. Mayong udto na, Bumpo Daniel, daw ginakibot gid sa mga pumuluyo sa bilog ng Pilipinas ang mga nagdalaog sa nagligad nga draw
sa luto nga 433 gid ka tawo ka mga manugtaya ang nakadaog sang pareho nga number combination. That's why nga daw plano ini nga ipausisa karon kay basi bala kun may ano nga pagdaya or sa paminsaron sang iban nga basigin manipulate ang resulta. Sa inyo nga paglantaw, Mr. Umilin, may chance gid man nga muni kadamo ang mga tawo nga magadaog sang pareho nga number combination, sir? Kung ang taon naton, Bobo Daniel, ang aton nga ang loto, game of chance ni siya eh. Kag ang tsansa ni kadamo gid sang tsansa. Especially ini ang 655 ni ang tsansa ni 29 million ini ang iya tsansa nga ang iyang probability. But silingon, di ko lang taon naton, ini nga time, ang ini nga combination, dako iya tsansa tungod nga multiples of 9. Okay. Hello, sir? Multiples of 9. Damo nagasagot sa kamuning nga number combination, sir, mga multiples sir? Yes, basta multiple ganiti. Damo na siya yang nagasagod-sagod sina. Even sa amon nga mga 3 digit ni bilang mga ginapatayaan amon 3 digit lan eh. Ang pinakauna na siya pirmi maubos nga combination ara ang 111, 222, ano siya? Okay. So ining 433 kabilog. Okay, usually ang nagadaog may ara gani nga nagasolo winner lang gid, may ara duha, may ara tatlo, apat, daw ang pinakadamos gani gulo anom. Ini 433 gid kabilog, sir, amo na gani nga daw siguro grabe man nga panguna-una sa minilyon ka pumuluyo ba sa minilyon nga nagtaya 433 gid ang nagpareho pamisaron kag nagsagod sa numero. Naka-mention ka gina sa akon antes pa man ang interview subong nga may mga tao ginabi nagasagod sang numero kaangay sining multiple of 9 daw nga combination. So bali ang ining mga nagsagod sang sining nga numero ano ni hindi lang niya siguro nga isa ka bulan o kun isa ka tuig nga pagsagod nila, sir? Pwede nga ginasagod na nila lawig na. Okay, magsiling ka magsagod ka sa numero, ano na ginatayan nila kada adlaw? Ang amo lang nga number combination, sir? Ang natayan na nila kulong taon naton, ang ini nga numero ang pinakataas siya sini 54 eh. Pinakataas siya 54. Amo na siya nga nasulod siya sa 655 gid. Mapasok gid siya, no? Sulod siya sa 655. Ang anom ka numero nga multiple of 9 ang katapusan niya is 54, sulod dito sa 55. Mga ano gani ang mga ano gani ni ang ano gani na ang hindi ko why ko binagataya sa luto. May 655 may harap gid gani na sir, 645. Ang aton nga mga loto nga mga games 642, 645, 649, 655 kag 658. Okay. Pagsiling ka nga 6 isa 641. 42. 642, magsiling ka 642. Ang number mo na nga pagkatayan nasa lang sa 42. Hasta lang sa 42. Kung magsiling ka nga 645, hasta lang man sa 45 man. Hasta lang sa 45. Anong kinalain si Sir nga may ara pa sang 642, may ara pa 645, may ara pa 6 ano na, may 49 kag 55 ba, sir? Bali bumbudan kung lang taon naton, ang aton na 642 na siya, ang iya probability na sang iya kapadaog na is 5 million lang nubo. But silingon kung gusto mo yang mahapos dago ng isa, mahapos ka magdaog, diri ka sa 642. Kaya 5 million lang yung probability mo. Oo. Ay dutay lang ang number nga pagpilian mo. Yes, dutay lang. Kaya mo na siya nga amo man ni siya nga ang 642, amo man na siya nga gamay ni siya ang minimum jackpot niya. Okay, tungod nga gamay man ang probability niya, gamay man mo. So gamay lang ang matipon niya kay hindi man maglawi gid. May makadaog na. Yes, makuha sa dayon. Ti ko magsiling abi nga ano ganin pinakataas to 659? 655 lang no? 658. 658.
So ang 658 naman amo pag nang may dako-dako nga nakatigana nga premyo kay masyado man ka pila man ka milyon ang tsansa ka makadaog ka. Yes, 40 million na siya, 40 plus million na siya. Oo. Okay. So may choices gali ang aton tumalaya. Nga kung gusto niya nga daw medyo laban-laban sa makadaog kay duty lang number combination. Dito sa 645. Pero kung gusto niya naman 42. nga kabudlay gid ka makadaog pero dako naman ang pagadago niya. Dako ang premyo. Dito siya sa 659. 658. 658. Okay, sige. So ining 655 although nga 650 hasa lang sa 55 nga number, pero dako-dako gyapon ang iya sining nga premyo kay kumo dugay man kag makadaog kay samtang nagadugay sir, di ba do nagadako ang natigana sining nga premyo? Gadako na siya nga aton nga premyo kay tungod nga every time nga nagasubra na siya sa aton nga minimum, ginadugang na siya sa sapat. Gadugang sa sapat sa imo nga pat, gadugang na siya every day. Amo gani, kun kada adlaw wala sa may nagadaog, nagasaka siya tubtub na amo na nagalabot sa tag pila ka milyon na tag halimbawa sang nagligad to 200 million plus. Nakalabot na to nga 1 billion. Lapit 1 billion. Oo, may ara sa nagligad. Ang ining nagsasubong ning draw sir nga may winner nga 433 ka bilog. Wala ka na sang data kung pila ka milyon ang nagtaya sa to nga draw? Ay, wala ko sang data. Ang data ko lang diya subong, ang nga 433, ang aton nga Luzon nga nagdaog dira is 321 ka bilog ang sa Luzon nagdaog. Ang diya sa aton sa Visayas? Ang Visayas Mindanao is 112. 112. Pero diri sa Negros do may winner kuno kita diri. Diri sa Negros ang aton winner 3 ka bilog. 3 ka bilog. Duwa sa Bacolod kag isa sa Pontevedra. Grabe no. So bali hindi ka man makasiling yang himo-himo lang ni nagdaog kay may ara gid personal yang nagkapot sang ticket. Oo, hindi mo ni siya pwede mo imuan sang nagadaog kay ti ang 433 ni may mga ngalan ni sila tanan kag mga tawo gini sila yang ga-exist. Ga-exist gid. So hindi ka man makasiling yang may daya ang pagbula kay kitao mo na magdraw ginakamerahan man na. Yes, dason before kita before na siya isulod ang mga bula sa iyang sa aton nga machine ginakilo pa na. Nga daw palariho tanan ang iyang kabugaton. Oo, dapat ang kabugaton niya hindi na sila maglayuan ay. Okay. Kag nakita ko na nakawalantaw ko na magduro sa TV nga daw nagalinupad na ganing bula no? Ginahangin na siyang gahuyop sa bula nga para later on kung magbukas na to ang aton nga magbukas na to sa babaw, masaka na to ang numero nga magtuon sa buho. Daw iluad niya ang bula. Magwa na to sa babaw, ti amo na siya ang magwa, amo na siya ang aton mga combinations. Sir, ang mga winners tani nga tatlo nga diri sa Negros, duha sa Bacolod kag sa dito gani sa Pontevedra. Oo. May mga contact number kita na sir no? Bali ini siya tanan-tanan nga winners sir, Bombodan. Wala tana siyang contact number sila kung hindi sila magkadto mismo sa opisina. Kaya ang aton nga mga tickets ang aton nga mga nagataya sa aton, wala tana sila ginakuhaan sa contact numbers. Okay. So magka-contact lang kamo sa ila kung sila mismo nakakadto sa opisina kag nakabilin sa number. Kaya ang magsiling abi nga mga 500,000 ang ilang kulwaon, kaya daw mga 500,000 ni ang tinungaay nila. Daw dito gina sa central office kuha ng premyo. Oo, basta jackpot nga maglapaw na sa 500 dito gina siya sa main office na. Di ba daw may ara nga mga premyo nga diri lang ginakuha sa regional office? Bali below 500 diri na sa amon. So ano sa regional office kido kung diri ka sa Bacolod pili lang mga diri kuhaon sa Bacolod lang? Diri lang sa Negros Occidental branch sa may Silay ang amon office subong. Okay, sige, oo. So kay daw gusto tayo mo ma-interview man ang mga winner, kay daw ay nakahapit sa inyo na subong.
May nag-ano na di kagina, may nagkadto di gina nga nag-ano siya nga siya ang isa sa nagdaog. Pero wala pa na kinahanglan ta na i-validate ang ilang mga tickets para mabalaan naton kung sila gid ang daog. Sige, oo. Pero sir, lastly, ano ang inyong reaction sining daw ginaduso ko ron sa Senado nga paimbestigaran ang ining natabo nga pagdaog sang 433 ka mga beaters? Bali, okay gina siya nga may mga amo na siya nga ang Senate ang mag-imbestiga kung gusto nila. Para nga at least ang duda sang tao, later on may race madula man. Para nga sa investigasyon, mabalaan gina sa uli kung may anomalya or wala. Pero kung lang taon naton, ang aton nga pagbula, regular ni siya nga pagbula sang aton nga mga naka-televise. Kung lang taon naton, wala kita sa maging bago sa aton nga sistema. As is na siya ang pagbula naton. Okay. Sa ining nagdaog ni nga 433 ka bilog, sir, ni first time ni nga natabo nga amo ni kadamo gid ang nagdaog sa lang ka number combination? Yes. First time ni siya nga amo ni kadamo ang nagdaog kay way pakagi nga naglapaw. Ang pinakataas nga nagdaog dito 6. So anong lang kabilog, no? Mula na siya. Oo. Kag pagkatapos daw gulpiada na naglumpat sa 433. Amo na siguro nga daw nakibot man ang tanan nga mo gini kadamo. Anyway, at least may ara sa mga around masubra 500,000 nga makuha ang kada isa. Actually ang 500,000 ni siya kung tulungain ni sila sa 236 million. Pero ikuhaan ni siya sa tax may tax pa, oo. May tax siya, oo. Okay. Sir, ano ang imo nga mambal? Siguro aware man kamo sila diri ngalin pa man sa una daw may ara mga nagalagaw nga nagabaligya sa mga number combination kay kuno amo ni magwa sa luto, may ginabaligya nga mga number kay damo man to nagakabiktima pero wala man nagagawa ang numero sa pagbula. Anong mambal nyo sini, sir? Bali ang aton kulang taon naton amo to ginambal ko nga ang loto is game of chance. Tsansa giniya permi. Tanan-tanan may tsansa ang magdaog, kag ang tsansa naton tanan plarias na siya. Di kung magtaya kaya, hindi ka magsalig niya sa mga ginahambal nga mga tip na siya. Kaya kung lang taon naton, ang mga tip na siya, kung magpati kita sa nga may ara nga may mga tip, kung ano na siya mga nga ginahatag na numero, parehas lang na nga ginahambal naton nga aton nga bula may dinayay. Amo na siya nga dapat sa aton nga mga nagtagpalamati da nga ipabalo namon sa inyo nga ang aton nga pagbula random ni siya. Kaga ang padaog very very random na siya. Nagdako lang ni subong ang aton nga nagdako ni subong ang kadambuon sa nagdaog tungod nga ang aton nga mga numero subong kulang taon naton may pattern. Amo gani. So, tiya mo na kay ang ginapagwa sang iban nga mga scammer nga kuno may advance information sila kay ang PCSO sa ilang nga draw sa amo ning nga date, amo na ning nga numero ang pagwaon nila nga daw it seems bala nga daw ginapasuni nila nga daw may daya sa PCSO. That's why nga in advance may ara na sila number nga nakuha nga mo nang madaog ti iban daw damo na nagapati kay kuno konektado sila sa PCSO may kun ano-ano na lang, no? Di may naman lang ni opportunity nga na interview ta kasubong sir, at least mapanawagan mo sa aton nga mga tagpalamati nga ang PCSO regular ang pagbula nga wani sa kamaturan nga may kung sino daya nga konektado sa PCSO nga nakibalo sa number combination pagwa sir. Sakto na sa bombodan nga biskan ganing mga empleyado sa PCSO, ginaalaw kami sa PCSO nga magtaya kay kabalong PCSO nga palarias ni tanan biskan kami magtaya. Ang tsansa namon parehas lang sa imo. Palarias lang tani tanan. Kung tuod na nga may mga advance na nga daan nga mga information nga kung ano nga number ang magagawa sa dason nga draw, siguro damo na mga taga PCSO nagmilyonaryo. Ati amo na, basi siguro kung amo nang matabo, basi tanan nga mga empleyado sa PCSO, makaladula na sa PCSO, ma-resign na lang na kay nagdaog na mo. Lastly, ang imong mensahe para sa atong mga tumalaya, sir?
Sa aton nga mga tumalaya, dag na-encourage ka mo namon nga mag-suporta pag yapon sa aton nga loto nga mga games. Kag sige, unta lang ato pagtaya kay sa aton nga pagtaya sa loto, ang madamo kita mabuligan pagi sa charity sa PCSO. Aha. Sige, sir, salamat din si mga oras kag may ngapon sa liwat. Thank you kay Bombodan. Si Mr. Cornelio Vicente Umilin, no, sa PCSO. Di dako nga posibilidad yang insakto na nga may madamo mga tawo nga tumalaya nga nagsagod sang number combination nga 9, 18, 27, 36, 45 kag 54. Di na timingan gid nga nagwa. May mga ibang diri nga nagapaminsar siya makuan man kubla masagod man ko numero bla. Siya imbis nga masagod ko sang manok nga hinigdan numero biyang akon nga saguron ay nalipat ko magpamangkot tagpila na subong ang kuan magtaya ka sa luto tagpila na ang ticket 25 pila 25 do tag 20 man to sang una 20 lang yapon sige. Di siling sang siya matisting man tabi sagod pero 20 ang adlaw ayo ang mga number combination sang kuan ako di 9, 18, 27 sa 8 naman tabi 8 tapos 16 ayo ang number combination sa kuan lang ta sa 642 para nga daw ka kuan lang daw kadako ang tsansa nimo yang magadaog. Sige, di 14 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa mga pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhan na ison. Tumagabalik kita, pagkaligad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. The only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checker. Pabalik na mga kabyanan sa ato na pangalagad
diri sa palatuntunan mabumbuan ay sodto 20 minutos na kiligan sa tank ng alauna. This time kuha na ito ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ang LTFRB nag-aprobar na sa pagpasaka sa plitihan. Pasaka sa pliti kaya mo gining ginasinggitan sa ato mga drivers kay daw hindi makabatak sa manikamahal sa gasolina kag krudo. Pero do may mayong kabalita kay may ara naman panibago nga oil price rollback. Gulo gagmay lang siya pero kung magsigi-sigi at least gadako man no kay ang dako dra man nagalin sa gamay mo. This time ko na to report sa Piakalinya Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Go ahead. Ang LTFRB Region 6 naglando na sa kasakapete sa mga PUJ sa Bombodan. So sa gintayan niya Attorney Salvador Alcuro, spokesperson sa Region 6, mayara na siyang dugang pamasahe Bombodan, no? So sa jeep Bombodan, traditional yara siyang dugang 2 ka pisos amuman sa modernized jeepney Bombodan, mayara man sang 2 ka pisos na dugang. So susubong ang traditional mangin 13 na ini Bombodan, and then mayara pa sang dugang sa mga succeeding kilometer Bombodan, and then sa modernized mangin 15 pesos ini siya, and then mayara pa gid sang dugang nga pang kung sa succeeding kilometer Bombodan. So kung sa bus naman mayara man sang dugang 2 ka pisos, and then mayara man sa dugang sa succeeding kilometer. Pag sa taxi Bombodan, kay ako tungod nga taxi lang man mayari diri sa aton, mayara man gid sang Grab Bombodan, pero ang diri Bombodan kundi 40 pesos ang flag down, mangin 45 pesos gid ini siya Bombodan, pero mapatungan ng ini Bombodan ang pagsaka sa pamasahe o konsumplete sa mga PUJs. Dapat may ari ini sila bag-o nga fare matrix nga gikan sa LTFRB Region 6. Dapat makakuha ini sila kag mapakita sa mga commuters ang fare matrix nga updated Bombodan. And then kung sa taxi naman, dapat may ari ini sila sang sticker Bombodan, no? So kaduwa lang sa isa ka tuig iga-calibrate ang ila sining metrohan Bombodan. So kung wala ini sila sang sticker, hindi makalibrate man ang ila sining metrohan. So subong Bombodan sticker lang anay, no? Kay hindi dugay kung mag-calibrate Bombodan. Imagine kaduwa lang daan sa isa ka tuig, so madugay man mag-calibrate Bombodan. So sticker lang anay ang ila sini nga igahatag sa mga taxi operators o sa mga taxi drivers Bombodan. So muna na klaro lang diri nga hindi ini sila pwede makapanukot o kung makadugang sa pamasahe kung wala ini sila updated nga fare matrix kag wala sang sticker ang mga taxi Bombodan. So, Bombodan, napamatian na to, napahayagi kan kay Attorney Salvador Altura. Ang suggest na itong ginugangan 2 pesos ang sa first 4 kilometers. Sa traditional modernized, no? Basta mo man, ginugangan man 2 pesos ang first 4 kilometers. Ang subsequent kilometers may dugangan. May dugang. Sa taxi, wala sing dugang except sa flag down rate. No? Pero ang ini mga dugang, ginabutang natin ini sa fare matrix na gina-issue sa opisina. So dapat, antes ka makasupot sa dugang ng atlete sa decision sa LTFRB, dapat makakuha na din sa fare matrix sa mga opisina at ipaskil mo na ostensibly sa sulod sa sarasyan mo. Kung wala ka nakakuha di sang firming trick, hindi ka kasupot sang saka nga plate. So, for example, sa Bacolod City, ang una diri nga pamasahe is 11 for first 40. 13 na sober. So, kung sa modernized attorney, mangin 15. Yes, that's right. Kag may additional sa every kilometer sa city. Oo, pila ka Hindi ko lang matandaan kung pila gid ang succeeding kilometer, pero ginabutang na sa fare matrix. Oo, okay. So sa ano naman niya attorney, sa taxi, flag down na nila. Flag down ng dugang 5 pesos. Okay. So sa Grab. Okay.
ano ni ang plastada attorney mapa-calibrate ini sila sa ila sini nga mga metro or madugang na lang ini sila sa total sa ila sini nga sang pamasahe sang pasahero? Makuha din sila based on sticker. Okay. Makuha din sila sa sticker. Ang calibration niya happens na ya twice a year. Mm-mm. So makuha din sila di sticker. Otherwise, kung wala sila sticker, pagbalik nila di calibration, pinahan sila kaya wala sila nagkuha sticker. Okay. Hindi man na pwede nga madugang ka flood rate without the sticker. Okay. So kung may ara na hindi sila sticker, attorney, paano sa una nga patak is 45 pesos yan. Sa una nga pagpungko. Yes, that's right. Okay. That's right. No. Ang 45 na is the first flag down. Okay. So may rate na siya nga daw 15 daw pila to man 2 pesos per kung idle time kag daw 13.50 sa succeeding kilometer. Okay. Pero pag sa pungko pa lang ya ka mga pasahero, 5 pesos na gid. Sa una 40 subong 45. So kay tungod nga attorney hindi pa makalibrate ang ila sini nga mga metro, so sila na lang mumambal sa ila sini nga pasahero nga 45 ang ila sini nga flag down. Tudlo lang nila may sticker sila nga dapat ipadokton. And then ang sa bus 2 pesos man attorney. 2 pesos man plus may increase man sa succeeding kilometer. Okay. So sa subong nagapang release na kamo ni attorney sang matrix. So halita ng ligan si Mana. Oo. Ang bota malon sini kung wala ka kuha subong abi nga adlaw. Siyempre hindi ka nakasupport, no? So in kasi nga hindi ka nakakuha subsequently. So kung wala ka simpo subong, dason si Mana may simpo ka katuan. Yes. Tapos skill mo yan, hindi ka nakasupport. So anytime pwede gid hindi sila makakuha attorney. That's right. Klaro lang sini no sa mando sa aton LTFRB nga no fear matrix, no collection of adjusted fare rate. Buta malon kung wala ka fare matrix hindi ka support sa panibag-ong saka nga plite. So kung ka-support ka nga wala ka sang fare matrix, violasyon ina sang imo frankisa. May labton ka sa layin. No? May multa ina. Sa ikaduha, dapat ang discount na kadapat ihatag sa senior citizen, sa PWD, sa estudyante ihatag. Yes. So pila gani ka percent attorney? 20% nga discount sa students, PWD, kag senior citizens. So dapat ihatag kung hindi maputangan ini. Okay, Bumbo Carla. Yes, Bombodan, kaya mo ginano, dapat maghahatag ini sila sa discount sa mga estudyante, mga tigulang, Bombodan, mga PWD, no? Bisan pa nga Domingo ya Bombodan, sa gihapon magamit ang paging imo sini nga estudyante, Bombodan, no? Basta ikaw enrolled sa isa ka eskwelahan, Bombodan. Okay. Bombodan, may nag-report ikan sa patrol, ni si Bumbo Carla Media Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, si Sado for All #1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Basta nga tama-tama lang ang pag-increase ang pliti nga di ba matama ng mga pasahero. Win-win na solution. No? Galing kay ang makaluluoy lang diri ang mga workers nga wala ma-increase ang sweldo. Okay, ang iba niya kapila na ka beses sinakaay ang sweldo. May mga trabante nga until now wala mapasakaan sa mga sweldo. Ang nagsaka lang ang galastuhan pero ang sweldo wala magsaka. 29 minutos sa kalikat sa tagna ng ilaunay nga agaw ko ni report di Bumbo Dennis Rubica sa 5 ka mga staff nga nagatrabaho sa Office of the Provincial Agriculture sa ginapasakan sang kaso. Ang 4 diri magasumiter sa ila sini nga position paper kag ang isa ang igape dalom na sa hearing. No, kag wala labot sini may madamo pa to nga mga personnel mga nito sa PDRRMO. Ginpapanaugan man sa nagligat to nga si Mana sang show cause order sa pila ka mga reklamo against ni sa ila. So this time ko na to report ni Bumbo Dennis Rubica
Sa piyak kalinya, update ni Banwa sa siring 5 ka mga personnel from the Office of the Provincial Agriculturist. No, nga may ginapapanawagan sang kaso. Sa piyak kalinya, Bombo Dennis Rubica, please come in. Bombo, naman yung pinakaulay karon nga update sining 5 sa kuno dumo sa atong tagpalati bla Bombo sa atong bulan sa Hulyo, ining 5 ka mga Office of the Provincial Agriculturist in show cause ini sa atong Provincial Legal Office. Atong isyo wala nga nagpadulong sila sa may syudad sa Victorias officially para magpakigsugilanon sa ila sining counterpart dito sa City Agriculturist Office, no? Ang ila to yung permitan office hour lang, no? Until 5 p.m. lang. Ang problema to kay nalabuatan sa tutubtub na service ng gabi. Nagreklamo dito ang driver nga wala sila makita ko din sila kay gulat ang driver dito sa may Victorias City compound. Gulat ko ba ning 5 gali ito bumudan sa Ibimnan sa may Victorias. So dito ni sa pagod siniging show cause order sila. Ito para show cause order sa Provincial Legal Office. So dito sa ila sa Batman, nakita man bumudan no sa ato Provincial Legal Office nga may probable cause nga mapaskaan sila kaso. So sang tiliktan nga Agosto 18 ining 5 gin papidalom ni bumudan sa 60 days na preventive suspension. Inisanday Engineer Jimbo Garsula Kamusang Department Head Bumudan, si Engineer Ramilo Litran, Engineer 3, Engineer Herman Abihay, Engineer 3, si Engineer Rizan Palacios, Engineer 1, kaya ini isa ka staff nila dira nga si Maria Luisa Abanyo, na mo na siyang 5, kaya mga personnel sa OPA. So, sang nagligad lang Biyernes, ligad ng Huwebes Bumudan, nag-kuhan na sila, no? Nag-submit na sila sa ilas niya sabat, opposition paper, sining pag-file sila sa kaso, no? May kaso na sila Bumudan nga pan mo nga misuse of government vehicle and grave misconduct Bumudan, no? So, apat diri sa ila, ining si Engineer Litran, Engineer Abihay, Engineer Palacios kag si Abanyo ang pahayag sa ato Provincial Legal Office nga masabit na sila sa ilas niya nga written answer. Din sila pagkadalom si hearing. Samtang si Engineer Jimbo Garsula, based sa iyang legal counsel, mapaidalom siya sa sining proseso nga pag-hearing sa iyang kaso misuse of government vehicle and grave misconduct Bumudan. So si Engineer Garsula naka-schedule sa iyang first hearing daw October, sumabot nga October 13. Ang statement nga ginapayag sa atong Provincial Legal Office Head, no? Si Attorney Alberto Nilias, no? So next week no sugdanan niyang hearing siya samtang sapat siniti ulaton na sa atong pilong ila sining written response sa sining kaso nga gin-file sa ila. Pumati sa PLO head Attorney Alberto Nilias. Pre-hearing conference. Of course, may nag-appear ng mga lawyers. May isa ka lawyer for the 4 other engineers. While abot kay Engineer Garsula, nag-manifest nga hindi lang sila mag-take part sa sa formal investigation hearing, and instead they will just submit position papers. So we respected that. Kiti ila man ginadiretso mo. So gin-drop sila namon, and then gin-direct for the filing of position papers. As for respondent Engineer Garsula, nag-proceed kita sa aton pre-trial, and then so amo na siya ang nag-stipulate sang facts, nag-mark sang mga documents abi nga i-presenta, witnesses to be presented, kag nag-set na kita sang trial dates. Bali ang next trial date is on October 13 bala no. Bumudan mo to ang konfirmasyon ni Provincial Legal Office Head na Attorney Alberto Nilias, no? Kung duman mo sa ligad nga si mana lang may ara man ito personal man sa
Provincial Disaster Management Division nga 18 ka driver kay tatlo mga personal nga papanawagan man sa show cause order, roon man sa nga pila na mga ginimo violations specialmente sa mga driver nga trasado wala bumudan mag-submit sila trip ticket, hindi updated na iban binula na kag mag-submit sila sining mga trip ticket ikabudlay naman nga gina-caution man sila ginpapanawagan sa show cause order kag iban sila di bumudan nakasabat naman nakatag na sa ilan sila sa PILO kag gina-assist na makaroon sa atong provincial legal office ay last sila nga mga answer ikon mga sabat para balaan kung nabalati ba kasuhan man sila mapaila man sila kaso sila sini paglapas sa mga guidelines kag rules sa ato sila nga paggamit sa salakyan sa provincial government. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, inis Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol. Nagdulong siya sa oras 37 minutos sa kaligid sa tang ng alauna. Ginakulabos na kinabanwasa nga oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Oddo. Ug tanan makitabuha supod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos